Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá, dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 21 tut 1 ciq kèní 4 ciq hø. Mèmàmè dvshvngò we. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mòngkà vzv̀ng tashìlv́m wàí. Yesuí dvjaqò ke, gv̀msùng zírà taq mvgv̀m rìí angmaq gv̀mpaq rì zv́ngò we svng yv̀ngòe. Dvshà we mèmà tiqmèí gø kà mø vní gø̀m zv́ngò we svng angí yv̀ngòe. Wekvt angí ngàí kàdøng tiqkà v̄la nìni, dvshà we mèmà yamèí nø shvngbe mvdv̀m té zv́ng bǿà. Kadø íe wani, dvgá rì shvngbe nø angmaqí lv́ng vcheò rì taqkèní shvrúngò we wa íe. Mèmà yamèí nø ang dvkùmshilv́m v̄lò dv́ngte shvngbe shvrúng bǿà we íe. Mòngkà taq mvngú nø shá lúnshì we taq, vdá mvgv̀m rìí nø jagv̀msùng mème zv́ngò we ínìgø, dvshà we mèmà mèí zv́ngò we vlu gv̀msùng nø shvngbe mvdv̀m té rìnge wakà svng shá lúnshìe. Nà ngàí gø vlu gv̀msùng rì zv́ngò dvgvp svmaqcè wa ínìgø mème ínìgø nøtcv̀m mvrá jø̀ngjǿng ni nà ngà nøt mvcø̀n taqkèní Vkàngpè Yesu dvpvt núng mvyǿ we nøt mvcø̀n vl nø èzvng lùng nø té shvlae. Dvcv́ngshì we nøt í mìí cipshì we nøt taqkèní èzv́ngò we í nìnø Vkàngpè Yesuí gø jø̀ngjǿng ni nà svng èshøt èzíā daqe. Mòngkà yv́ng vbá we dvshà we mèmà mèdøni nà ngà gø vl dv́ngte shvngbe Vkàngpè Yesu dvpvt dvzaqshìlv́m wàí wvng nø shvngbe svng nònggùn zí mvyønge. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà Vkàngpè, nàò chørkung vdòng rvm dø køkshøng nø tvrà we nø tvlvm bv̀n chvri èsvra jejú rì oqà. Nølv́m nø nønvn nà nvng vzømlv́m èshvla. Dvrvn dòng dì vdòng gø nà søng nìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dv́nshø̀ng kè shø̀ngø dvngà ngà Vkàngpè. Nà jórnònggùn í ngà nøt nà shvlìngshø̀ng nøt yurlv́m vhø̀m gø nà svng wà Vkàngpè nà nøt svng nø nà chutchvng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvla. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà Vkàngpè, nàò chørkung vdòng rvm dø køkshøng nø tvrà we nø tvlvm bv̀n chvri èsvra jejú rì oqà. Nølv́m nø nønvn nà nvng vzømlv́m èshvla. Dvrvn dòng dì vdòng gø nà søng. Akvt nø shvra poqí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng zeng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá tiqkvt shiqshv̀nlv́m dvng nvng zeng we dvtit tvlé shv̀ngkà taq nø gòròmshé vzø̀m v́m nø vjú lúnshì we dang taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq gòròmshé svng nøngmaqí kvnyúng kvnyv̀ng angpv̀npv̀n køt v́m mì we taq zv́ngì nø v́m mì we íe. Gòròmshé svng sóí joqá mì dø vzø̀m gø wàá mì we íe. Wedø wàá mì we rvtø̀ taq gòròmshé nø ang shø̀ngzà angà rvt vzø̀m v́mlv́m nø gvzá rvzaq we íe. Wedø ínìgø vduk rvgaq tìíshérø nø zv́ngá mìe. Pàwálv́m wani gòròmshé svng vzø̀m v́m vdu we ang dangdang v̄le. Wedø gòròmshé svng vzø̀m v́m mì kvt shiqshv̀nlv́m dang nvng ceng nø vjú vl we paqzí dvkø̀mlv́m íe. Nv̀mlat tiqpv̀n nø dvtdu pyvtci gvzà vbá rvt íe. Gòròmshé nø dvtdu cv́njø̀n pyvtci cì gvzà vbáe wa nø bø̀ngte we v́mpà køt kúng taq lv́ngshì we tiqpv̀n íe. Gòròmshé taqkèní dvtdu cv́njø̀n pyvtci gvzà vbá rvt nø shø̀ì nvng góng vdòng taq vl dvjù dvjà rì svng vgáma we íe. We dvtdu pyvtci rvt gìnca nvng nvrø̀m vjv́ng vna záyv̀ng natashè jv́màyé pyvtvnà záyv̀ng yv̄ng we shiqshv̀nlv́m dang svng màtù mvbø̀nlv́m vgáma ra we íe. Vrá nø vzache snit jv́nmàchín wa we gòròmshé yv́ng vitamin dvt gvzà luqtv̀m we í rvt vzache snit shiqshv̀n dvzv́l nø puqwá nvng ceng shø̀nggv̀n dìlv́m dang mv̄n dvzv́l weí vza mvche mvbø̀nlv́m dvpvt vgáma ràe. Wervtnø gv̀njvt we mvbø̀nlv́m ceyø vdùng rám shiqshv̀nlv́m dang svng tubum dvbvnga ràe. Vrá nø góng nònggùn vl we dang gòròmshé taq vitamin C gvzá vbá rvt góngsha nònggùn vl mvdv̀mø shvwi mùng dúipyùq uq anglø̀m té lúm lúnò rvt shvwi nònggùn zí lúnòe. Zø̀ng nø za we dang svng gø zǿm dvzá lò dø dvgá shaqhé shìlv́m tvrà taq shiqshv̀nlv́m nònggùn zí lúnòe. Sharø rì nònggùn kv́ng dvzv́r we gòròmshé taq calcium dvt gvzà luqtv̀m dø vbá rvt sharø rì svng gø té kv́ng dvzv́r weí sharø køn vna bø̀nlv́m dang svng gø vgám lúnòe. We mvdv̀mø sharø pàlv́m dang svng gø shvyúm mààe. Vrá tiqpv̀n nø cizø̀ vna svng gø vgáma ràe. Dvgá shvwiri svng gø vgáma ràe. V́mpà v́m dá ngí dvgá chvng vnv́n shvwi vdòng zø̀l we dvt vhv́ngzì dang svng mvbø̀nlv́m svng gø vgám lúnòe. Vkvt dø shiqshv̀nlv́m vjú vl we mvdv̀mø gòròmshé svng vzø̀m v́m mì kvt galori dvt zì dang yúm dø shù we dang svng gø shvyúm lúnò rvt shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú zi we í rvt vsvng shvngbeí v́m aq vdu we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Vrá nø vpǿ we pèmè vnvm chv̀ngmaq gòròmshé nø shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú vl we tiqpv̀n ínìgø gvzà nø v́m mvdaq pàwálv́m wani nvrø̀m vkvtshì we nv́nggøp vdòngø za nø shé we dang svng í dvzv́r ràe. Vdè yv́ng puqkè vna yoga vl nìnø gòròmshé vzø̀m v́m mvdaq we svng shá dvzv́r mvyǿ we íe. Vdèò góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt v́m aq nø zúmdv̀ng dø v́m aqlv́m wàì wang dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Alvng rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá Katolik shvngø̀mré rìò shá rà rì dvtit tvle we tvyø̄ taqkèní pà mvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rì mvrà roqshì we mvtú dv̀ngrì svng dvtit tvlelv́m íe. Vkàngpè Yesu cúnshì we rvtø̀ mvrà vl vsvng tiqmaq svng mvrà roqaò nø ang coqcv́nrì svng gø mvrà vl vsvngrì kaq mvrà roqalv́m dvkvm yv̀ngà. Katolik shvngø̀mré gǿ vrv̀m shvrúngshú pè yv́ng dì nø mvrà roqshì we svng mvrà roq sakramentu wa nø tø̄ò we. Mvrà roqshì we taq mvdøng vchvk we nø mvrà wv́ngshìlv́m lòng íe. Roqshì bǿì we mvrà svng mèpvng nø pvttut mvwàlv́m nøt rvtshì ràe. Lvpat angshv́r nøt angshv́r wáshì ràe. Roqshì bǿì we mvrà tiqmaq nø mvrà dv̀m wáshì nø wa mvrà roq we jejú lúnshìe. Mvrà roq sakramentu kv̀mshàì kvt wa mvrà roq we jejú vtoshì lúnìe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì nø mvrà ang kvtkvt wásháìe. Mvrà màvl dø v́l mvyǿ we ínìgø mvrà vdòng taq ang kvtkvt vjáìe. Vkàngpè Yesu tvlē shvrúngshú pèí nø mvrà roqshì gǿí shø̀nò we mvrà rì shvngbe svng dvgá kagǿ svng gø shǿn mvdaq we cv̀nshìlv́m dvrá v̄le. Wedvrá svng confessional cí wa nø tø̄ò we. Kàshvbóng vshvngshvt gǿ mvrà roqshì daqke wegǿ vshvngshvt we svng gvpnvp shǿn mvdaq we íe. Mvrà rvt nø gvray nvng nøngmaq vcv̀rì we íe. Mvrà roqshì daqì ke wa gvray ó rá tiqkvt vzǿm vzvp lúnì we íe. Wervt Katolik shvngø̀mré gǿ vrv̀m nø mvrà roqshì we sakramentu kv̀mshàì we íe. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà rì dvtit tvle we tvyø̄ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiqgø̀m tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng pà mvrá. Nàí wa chvng èlúne, nà svng wí mvrà svng e, nà bvng svng ngà kor svng ke, èchvng èchvng a. Mvrà í zø̀ng we ngà, nà mvrdv̀ng toke, ngà nà tongà, ngà nà tongà. Dø̀ngzà í shø̀n vl ke, nà svng vkø̀nge, ngà shì lvngà.